Tamam. Yok yok. Şimdi bak doldu. Gidiyor bak kapanıyor, hareket ediyoruz. Ağlayan bebekleri onlardan zaten. Hadi gel. Çekim yapıyorum bir yandan da. Benimki en başta mı ki? Benimki 12A en başta mı oluyor? Evet. O zaman ver abi. Bende dursun mu? Yo. Tamam. Koyarım ben. Hadi Çok görüşürüz. teşekkürler. Görüşürüz. Ladies and gentlemen, boys and girls, the sir captain's report by you back on board. My name is Ian Checker. First of all, I'd like to apologize to the departure announcement for our DT pause the report. Now, weather is improved. In a few minutes, we're expecting for our general we'll start request and so on. Alright, everything alright. Bilginize göre ayarlanır ve tekrar açılır. Emniyet tedbirlerini içeren bilgiler önünüzdeki koltuk kilidinde ön
panelde veya koltuk arkalığında yer almaktadır. Exit kelimesiyle belirtilmiş acil çıkışların yerliğine özellikle dikkat ediniz. Uçağımızda 8 adet acil çıkış bulunmaktadır. Bunların ikisi ön bölümde, 4'ü kanat hizasında ve diğer ikisi de arka bölümde yer almaktadır. Yerdeki ışık şeritleri sizi bu çıkışlara yönlendirir. Kabin basıncının düşmesi durumunda başınızın üzerindeki panelden otomatik olarak oksijen maskeleri düşecektir. Böyle bir durumda maskeyi sertçe kendinize doğru çekin, yan bantlardan çekerek ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde yüzünüze yerleştirin, normal nefes almaya devam edin. Çocuklara ve diğer yolculara yardımcı olmadan önce kendi maskenizi takın. Can yelekleri başüstü panellerinde bulunmaktadır. Kabin ekibinin talimatı üzerine can yeleğini başınızdan geçirin. Kemeri kilide takın ve çekerek gelin. Uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı ipleri çekerek can yeleğini şişirin. Gerektiğinde tüpleri de kullanabilirsiniz. Uçağı acil çıkış penceresinden terk etmeniz gerekiyorsa can yeleğini dışarı çıktıktan sonra şişirin. Can yeleğindeki lamba suyla temas ettiğinde otomatik olarak yanacaktır. Bebek can yelekleri sadece acil durumda ve kabin ekibinin talimatı üzerine açılmalı ve kullanılmalıdır. Kalkış öncesi korunma pozisyonu ve diğer emniyet tedbirlerini içeren emniyet bilgi kartlarını inceleyebilirsiniz. Dikkatiniz için teşekkür eder, iyi uçuşlar dileriz. Ladies and gentlemen, your seat belt can be fastened, tightened and unfastened as shown. You will find a card with safety instructions in the seat pocket, at the seat backrest, or at the panel in front of you. Please take note of the location of the emergency exits, which are marked with the word exit. Our aircraft has 8 emergency exits, 2 at the front of the cabin, 4 over the wings, and 2 at the rear of the cabin. Illuminated strips on the floor direct you to these exits. If there is a loss of cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the panel above you. In this case, pull the mask firmly towards you, place it over your mouth and nose and tighten it by pulling the plastic band on both sides. Breathe normally. Put on your own mask before helping children or others. Life jackets are in the panel above the seats. If instructed to do so by the crew, put your life jacket over your head. Attach the strap to the catch-up front and pull the belt tight. Just before leaving the aircraft, pull red handles to inflate the jacket. If necessary, you can use a rubber tubes. If you have to leave the aircraft through an emergency exit window, the life jacket must be inflated outside the cabin. Each jacket has a lamp which lights up automatically upon contact with water. Infant life jackets shall only be opened and used in an emergency situation upon cabin crew's instruction. Before takeoff, review the safety card which contains the details of race position and other safety requirements. Thank you for your attention and enjoy your flight.
yolcularımız kemeri karşılıklarına dikkate almanızı ve uçuş boyunca kemerlerinizin bağlı kalmasını tavsiye eder. Uçakta sigara içmenin yasak olduğunu hatırlatmak isteriz. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, please be aware of the seatbelt sign. We recommend you keep your seatbelt fastened during the flight and would like to remind you that smoking is not permitted in the aircraft. Thank you.
gentlemen, boys and girls, welcome to Konya. Please keep your seatbelts fastened until the seatbelt sign has been switched off. When you leave the aircraft, please make sure you have taken all of your belongings with you. Please return the infant life jacket and seatbelt to the cabin crew while you are leaving the aircraft. We would like to remind you that smoking is not permitted in the aircraft. We hope you enjoyed your flight with Sun Express today, and we look forward to welcoming you again soon. Thank you and goodbye. Babam. Bak kar uçuşuyor. Aa anne hala kar yağıyor. Cabin crew flight, these are black cross shaped. İyi günler. Bana yardım eder misin?